Wel, croeso chi gyd i sesiwn rhithiol Shelter Cymru yn Steddfod Amgen 2021 ym Mhabell y Cymdeithasau. Bwriad y sesiwn yma yw trafod argyfwng tai Cymru, a hynny yn sgil effeithiau'r pandemig ar sefyllfa tai a chartrefedd bobl Cymru. Ers i ni ddechrau ar y daith allan o'r cyfnod clo yma, problem enfawr sydd wedi codi yw fforddiadwyedd tai yng Nghymru, i'w prynu ac i'w rhentu wrth gwrs, a hyn yn symptom o broblem ehangach yr argyfwng tai yn gyffredinol. Wel, yma i drafod gyda fi mae Jeremy Miles, Aelod Llafur o'r Senedd a'r Gweinidog Addysg a'r Iaith Gymraeg yn y Llywodraeth bresennol. Hefyd yn ymuno â ni mae Mabli Siriol, Cadeirydd presennol Cymdeithas yr Iaith Gymraeg, ac un o drefnwyr Rali Fawr Tryweryn fis diwetha, Na i Dai Haf. Yn ymuno â ni o'r gogledd mae Siân Lloyd Williams, un o frodorion Pen Llŷn, a phrif weithredwr y Gymdeithas Tai Grŵp Cynefin. Ac un arall o bobl Pen Llŷn sy'n ymgyrchydd brwd yn erbyn tai haf ac ailgartrefi yw Rhys Tudur, sy'n aelod o Gyngor Tref Nefyn, ac sy'n llafar iawn ar gyfryngau Cymru o safbwynt y pwnc arbennig yma. Ac i gwblhau'r panel, mae Cefin Campbell, Aelod o'r Senedd dros Plaid Cymru, yn cynrychioli Canolbarth a Gorllewin Cymru, sydd wedi gweithio'n ddi-flino dros y pwnc yma o fforddiadwyedd tai tra oedd yn gynghorydd sir yng Nghyngor Sir Gaerfyrddin. Wel, fi, Heather Gregory, sydd y Gwasg a'r Cyfryngau i Shelter Cymru, sy yma i drio cadw trefen ar y sesiwn yma. Croeso cynnes iawn i chi gyd. Wel, ga i ddechrau te, gyda, chymod, y gwendidau mae'r uh, yr, y pandemig yma wedi amlygu y maes tai a chartrefedd. Chymod, beth yw'r problemau mwyaf hynny te, Jeremy? Jeremy? Wel, wy'n credu bod ni wedi gweld, mae hwn yn gwestiwn o gyfiawnder cymdeithasol ar ddiwedd y dydd, ond dyw e, ma, a mae'r pandemig yn amlwg wedi amlygu, chi'n gwybod, gwendidau oedd yno eisoes ac wedi cyflymu y broblem mewn amryw o ffyrdd. Os edrychwch chi ar gyd-destun tai cymdeithasol, o ran rhentu preifat, o ran perchnogaeth, ym mhob un o'r meysydd yna, mae impact Covid wedi cael, chibod, wedi gadael ei ôl. A mae gyda ni fel Llywodraeth flaenoriaeth yn ein maniffesto ni yn y etholiad diwetha i fynd i'r afael gyda adeiladu mwy o dai cymdeithasol, er enghraifft. Ni wedi gwneud eitha lot yn ystod y 5 mlynedd diwetha yn y Senedd i fynd i'r afael gyda'r ail sialensau yn y sector breifat o ran safonau, o ran sicrwydd, o ran rheoleiddio ac ati. Ond ni'n gwybod yn glir yn y cyfnod, yn y, chi'n yn y misoedd diwetha, wy'n credu bod y cyfuniad o Covid ar un llaw, a fyswn i'n dweud hynny'n digwydd ar yr un pryd gyda newidiadau yn y farchnad dai yn sgil penderfyniadau yn sgil gadael yr Undeb Ewropeaidd wedi creu pwysau aruthrol ar berchnogaeth tai mewn rhannau o Gymru, yn benodol felly ar hyn o bryd yn y gorllewin a'r gogledd cymunedau Cymraeg, le mae'r sialens o bobl yn methu fforddio prynu tai yn eu cymunedau Cymraeg eu hunain yn amlwg iawn nawr, a mae'n ma angen, chi'n gwybod, mae angen gweithredu ar hynny'n sicr. Dewn ni nôl at hynny, Jeremy, ond mi wnaethon ni ymchwil hefyd yn y misoedd diwetha yma, ac un o'r ystadegau mwyaf brawychus i ni oedd darganfod bod 250,000 o bobl Cymru wedi cael eu heffeithio gan yr argyfwng tai, o safbwynt tai a chartrefedd. Ac un o'r problemau, Siân, o'n i'n cyflwyno chi gynne fel rhywun sydd yn brif weithredwr Cymdeithas Dai, yw amodau tai a safon tai sydd gyda ni yng Nghymru. I ni'n ymwybodol bod y stoc yn hen ac yn y blaen. Felly, chymod, shwd mae mynd i'r afael â hyn te, Siân? Diolch, Heather. Yn sicr, does na ddim digon o gyflenwad tai addas sydd yn fforddiadwy ar gael yng Nghymru. Un o'r, or pethau da ni wedi weld yn ystod yr cyfnod Covid hefyd, o'ch chi, mae yna ddipyn o broblemau lle does na'm digon o le yn y tai yma ar gyfer addysgu plant a hefyd galluogi pobl i weithio o gartre. Mae yna ddiffyg mynediad i lefydd gwyrdd i ac i bobl allu mynd allan i fwynhau ac edrych ar ôl iechyd a llesiant. A hefyd mae yna ddiffyg pethau fel adnodd band eang digonol i alluogi pobl i gallu gweithio o gartre. Um, chi, mae yna lawer hefyd wedi methu gweithio o gartre ac yn cael anawsterau fel teithio i'r gwaith, falle cynt oedden nhw'n bod yn rhannu lifft neu'n yn ddibynnu ar drafnidiaeth cyhoeddus ac yn y blaen. Um, ac mae hynny yn gwneud pethau lot, lot gwaeth wrth gwrs mewn llefydd fel cefn gwlad. Um, o safbwynt um, amodau ac um, safonau yn stoc tai, fel oeddech chi'n deud yn gynharach Heather neu yn y cwestiwn, oeddech chi, mae yna lawer iawn o stoc tai Cymru, uh, oeddech chi'n dyddio nôl i um, oeddech chi cyn cychwyn y ganrif dwytha. Wedyn mae wedyn yn rhoi dipyn o her sut ydy ni'n mynd i ddod â'r rhain i fyny i safon. Chi, mae safonau o fewn uh, tai yn y sector cymdeithasol, er enghraifft, da ni wedi gorfod cwrdd ac rhan fwyaf yn cwrdd rwan hefo safonau um, ansawdd tai Cymru. Ond wrth gwrs, mae eisiau mynd step yn bellach ac mi fydd yna um, ofynion yn fel sector i fod yn gwella pethau fel uh, lefelau egni neu ynni. Mae'r tai yma yn ei, yn ei ddefnyddio'r effeithiolrwydd ynni wrth symud ymlaen rwan 'lly. A da ni wedi cychwyn ar y gwaith yna. A fel sonioch chi fyna, Siân, mewn ffordd mae ystyr cartref wedi newid i bob un ohonom ni, yndyw e, yn sgil y pandemig. Chimod, bod pobl yn, yn, yn treulio yn gweithio adre, yn addysgu plant o adre, um, diffyg lle gyda nhw ac yn y blaen, fe wedwch chi, band eang ac yn y blaen. Ac wrth gwrs, yr hyn i ni wedi weld o ganlyniad i hynny yw bod pobl angen llefydd mwy, pobl angen gardd, pobl angen swyddfa i weithio ynddi, neu lolfa ychwanegol lle mae'r plant yn gallu cael eu haddysgu. A beth i ni wedi gweld yw bod bobl wedi adleoli. A mae cyfle iddyn nhw wneud hynny, achos maen nhw'n gweithio o adre. Ond Kevin, beth yw effaith pellgyrhaeddol hyn ar ein cymunedau ni? Heather, ti'n hollol iawn. Dyna un o sgil-effeithiau amlyca'r pandemig i fi, yw gweld pobl yn adleoli. A, a dwi'n byw yn Nyffryn Tywi, ardal odidog yma'n Sir Gâr, ardal wledig. A dwi wedi gweld cymaint o dai yn cael eu gwerthu yn ddiweddar i bobl y tu fas i Gymru yn benna, a, a pobl sydd wedi symud yma i gael y llonyddwch a'r prydferthwch yna, achos maen nhw wedi gweld bod nhw'n gallu gweithio adre, a mae rhai ohonyn nhw'n byw am hanner yr wythnos fan hyn, a hanner yr wythnos yn Llundain neu Bryste neu lle bynnag. Felly mae hynny wedi bod yn, yn sgil effaith amlwg, a, a, ac wrth gwrs mae effaith hynny ar natur yn cymunedau Cymraeg ni yn, yn, yn amlwg, ond yr effaith fwyaf, wrth gwrs, yw maen nhw yn gallu fforddio prynu'r tai yma, ac mae yna ras wedi bod o ran prisio rhwng pobl a'i gilydd, sydd yn golygu bod pobl leol yn methu a chystadlu am y tai yma. A dyna'r tristwch mwyaf i fi. Mae gen i deulu, mae gen i ffrindiau o bobl ifanc sydd eisiau prynu tai yn Sir Gâr wledig. Maen nhw'n methu gwneud hynny oherwydd mae'r prisiau y tu hwnt i'w gallu nhw. A mae yna rhywbeth eithriadol o drist o ran hynny, nid yn unig o ran cyfiawnder cymdeithasol, fel wedodd Jeremy ar y dechrau, sydd yn hollol iawn, ond mae effaith hynny ar yr iaith Gymraeg a chynaladwyedd yn cymunedau gwledig yn, yn, yn ddifrifol iawn. Fewn ni nôl at hynny yn y man, Kevin, ond mae rhaid i ni hefyd, chymod, fel o'n i'n pwysleisio ar y dechrau, nid jyst tai fforddiadwy i'w prynu, ond tai fforddiadwy i'w rhentu. A dyw e ddim jyst yn broblem wledig, mae'n broblem yn ein dinasoedd ni. I ni'n sôn am y genhedlaeth rhentu yma, neu'r generation rent. Mabli, fel un o aelodau ifanca'r panel yma heddi, to, beth yw effaith hyn wedi bod arna ti a dy gyfoedion? Ie, yeah, mae'n um, hollol iawn bod e'n mae'n broblem fwy na jyst um, gallu prynu tai. Mae'n mae broblem sy'n effeithio ar bob cymuned yng Nghymru mewn gwahanol ffyrdd. Um, Chimod, fi'n dod o ardal Grangetown yng Nghaerdydd, um, ardal sydd wedi gweld um, twod, ffrwydrad um, anhygoel mewn prisiau tai dros y blynyddoedd diwetha. A dwi, dwi wedi bod yn ffodus, dwi wedi, dwi wedi gallu aros fan hyn, ond mae lot o'r bobl nes i dyfu lan gyda nhw, maen nhw ddim yn gallu fforddio rentu neu brynu um, o gwmpas fan hyn dim mwy, a mae hwnna o ganlyniad i'r un fath o rymoedd ni'n gweld pob man arall lle, um, timod, yn y bôn, ni wedi trin um, dros degawdau, mae wedi bod consensus gwleidyddol um, ymysg y pleidiau i gyd, really, o ran trin tai fel eiddo i wneud elw yn lle cartrefi i bobl gyffredin. Timod, dyna sydd wrth wraidd yr holl broblemau dyn ni'n siarad am heddi, ac yn y bôn yr hyn sydd angen wneud ydy newid y consensus yna a pheidio gadael i'r farchnad rydd um, ymddiried yn y farchnad rydd i ddarparu tai sy'n mynd i fodloni anghenion pobl gyffredin, achos dwi e ddim yn gweithio. Twed, rai o'r pethau amlwg sydd angen ei wneud yw twed, reoli prisiau tai a rent ym mhob man yng Nghymru, um, newid diffiniad ni o dai fforddiadwy, achos dyw'r diffiniad presennol ddim yn gweithio. Um, a hefyd, ie, yeah, um, tymod, um, reoleiddio Airbnb, yr effaith mae hwnna'n cael yn ardaloedd dinesig a threfol yn, um, yn gwthio lan prisiau rent a, a gwerth tai. Um, a un o'r pethau mae'r gymdeithas yn galw amdano hefyd ydy, um, dyn ni eisiau gweld treth ar elw landlordiaid, achos twed, yn y bôn mae prisiau rent yn mynd lan, achos mae pobl yn gallu gwneud lot fawr o arian allan o rentu tai allan, a, a dyna sydd angen ei newid. Gawn ni nôl at hynny yn y man, hynny yw grymoedd gallai gael ei roi mewn lle er mwyn datrys y broblem. Ond Rhys, ti'n modd, i ni'n gwybod fel mae prisiau tai wedi cynyddu, ond ni'n edrych ar hyn rhyw dair wythnos yn ôl, a nhw'n dweud bod prisiau tai yng Nghymru wedi cynyddu rhyw 15 y cant. Erbyn hyn, mae'n 15.6 y cant yn, yn y tair wythnos diwetha. Dyna realiti y sefyllfa. Wyt ti, wrth gwrs, yn byw yn Nefyn, yn dweud. Beth Beth yw'r sefyllfa fyna o ran pobl ifanc er mwyn gallu prynu neu rentu? O, ia, mae ma prisiau tai wedi codi'n aruthrol. Chod, da ni erioed wedi gweld y fath gynnydd. O'ch chi sôn am y ffigurau cenedlaethol y fanna, lle o'n i'n gweld ar ran ffigurau gyn Principality, oedden nhw'n gweld yng Ngwynedd um, o un tymor y flwyddyn dwytha i'r tymor oedd yn canlyn, oedd prisiau tai detached wedi cynyddu 30,000 o bunna ar gyfartaledd, ac ar gyfartaledd di hynny. Dych ch'od, dio'm yn ystyriad yr ardaloedd fwy gwledig lle mae'n fwy dwys de, achos mae'n cynnwys ardaloedd trefol ella sydd ddim mor ddeniadol um, i brynwyr ail gartrefi. Ond mae 30,000 o un tymor i'r tymor nesa jyst yn anhygol dydi? Be da ni weld yn Nefyn ydy prisiau di saethu fyny yn wirioneddol. Mae'r coronavirus, um, fel oedd Jeremy wedi sôn gynt, wedi cynyddu'r prisiau'n sylweddol. Mae'n gatlydd wedi bod, lly. Mae'r ma gwthio ma am leoliad, push for space, fel maen nhw'n deud, lly, wedi bod yn gatlydd. Ond um, be da ni weld arwyddion yn mynd fyny yn deud gwerthwyd chod, maen nhw'n cael eu codi arwyddion asiantaethau tai, mae'n dweud gwerthwyd arnyn nhw. A mae o'n sioc i chi. Be da ni'n weld ydy bod ni'n cael yn dadwreiddio o'n cymunedau da ni di magu yn nhw. Mae'n cwlwm ni a'n bro, y cwlwm bro na, yn cael ei rwygo. A mae o yn, yn hynod o drist de, pan da chi di teimlo cariad at y, y bro da chi di gael eich magu yn nhw. Ac hefyd, mae'r elfen ieithyddol chod, mae'n dwyshau y broblem. Mewn ffordd, mae fforddadwyedd yn broblem byd eang mewn gwirionedd, lly. Um, mae Cernyw hefo problem falle sy'n mwy o raddfa na sy'n yn ogledd orllewin Cymru o ran prisiau tai a'r canran o ail dai sy'n o. Ond beth da ni weld yn fan hyn ydy, mae peryg, chod, i'r iaith ddiflannu am byth o'r cynefinoedd lle mae'n iaith fyw ar y stryd. Rheini 'di peiriant diwylliannol llenyddol yr iaith 'lly. Dyna mm. sy'n rhaid, chod, mae hwnna'n rhoi egni iddi. A da ni'n mynd i, ella gown ni halu fyw adra mewn blynyddoedd. Fe fydd na ffordd o reoleiddio yr, yr, yr farchnad yn effeithiol ac ail dai. Ond be fydd na ddim os, os oedi'n delio efo hyn ydy, fydd yr iaith Gymraeg yn trengi, a os dyn nhw'n mynd o gymunedau, Mae, maen nhw wedi mynd am byth. A dyn, dyna chi'r yr, yr brys garw sydd angen i, dwi'n sylw iddo fo. Mae rhaid gweithredu cyn gyntaf bo'r modd, a mae yna fesurau effeithiol tu hwnt dyn nhw'n gwneud yn ei lle. Ond fedra i, fedra i sôn am hynny nes mlaen neu rwan, be bynnag yeah. sy'n gorau gyda chi. Ie, yeah, wel, dwi eisiau cofyn un pwynt i Kevin fan hyn. Mae'n un peth i ddweud am y bobl ifanc yma yn methu fforddio prynu neu rhentu yn eu cymunedau, ond i ni'n gwybod bod allfudo gan bobl ifanc o'n cymunedau gwledig ni yn broblem aruthrol. A dyw hwnna ddim o angenrheidrwydd lawr i fforddiadwyedd y tai yma, ond does dim gwaith yn y cymunedau gwledig yma iddyn nhw. Faint o broblem yw hynny? Ni wedi sôn am Pen Llŷn, Kevin. Mae'n broblem yn Sir Gâr hefyd, yn dwi? Mae'n broblem uh, yn y rhan fwyaf o Gymru, achos mae cyfartaledd cyflog pobl Cymru yn is nag unrhyw rhan arall o, o'r, or gwledydd, um, gwledydd hyn. Um, Mae'n ffactor bwysig iawn, mae'r economi uh, yn allweddol, um, a mae'n mae golygu bod, bod na ddim cyflogau uh, digonol i brynu tai ac i gystadlu yn y farchnad dai. Ond oherwydd mewn ardaloedd gwledig yn arbennig, does na ddim digon o swyddi proffesiynol sydd ar gael i gadw pobl ifanc mm. yn arbennig mewn ardaloedd gwledig. Mae yna allfudo, mae Sir Gâr er enghraifft yn colli tua 1,000 o bobl ifanc bob blwyddyn. Mae rhai yn dod nôl, ond mae'r rhan fwyaf yn mynd ac yn aros uh, i ffwrdd o yma. Felly mae yna oblygiadau demograffaidd i hynny hefyd, yn ogystal â rhai uh, ieithyddol. Mae yna bobl yn gadael oherwydd diffyg swyddi, ond hefyd maen nhw yn uh, gadael i broedd, fel mae Rhys wedi dweud, oherwydd nhw ddim yn gallu fforddio byw yma. Felly mae yna double whammy mewn gwirionedd, economaidd a hefyd o ran diffyg y tai. A os ga i daflu un peth mewn heddiw, mae yna nifer wedi sôn yn barod am dai fforddiadwy. Mae rhaid gofyn y cwestiwn, be mae'n ni'n ei olygu? Achos i fi, mae yna wahaniaeth rhwng tai fforddiadwy a tai mae pobl yn gallu fforddio. A, a dwi'n meddwl bod angen i ni edrych ar hynny uh, rhywbryd yn ystod y, y sgwrs yma, neu mewn sgyrsiau tebyg yn y dyfodol. A tai fforddiadwy, wrth gwrs, yw rhentu yn ogystal ag i'w prynu. A dwi'n gwybod bod ni yn Shelter Cymru yn croesawu'n fawr addewid Llywodraeth Cymru i adeiladu 20,000 yn fwy o dai cymdeithasol erbyn diwedd tymor y Senedd presennol yma yn 2026. Siân, fel rhywun chimod, sydd yn gweithio maes tai cymdeithasol, faint o bwysau ychwanegol mae'r prinder tai mae i'w rentu yn breifat erbyn hyn, oherwydd bod nhw'n Airbnbs neu beth bynnag, yn ei rhoi arnoch chi fel cymdeithas dai yn y gogledd? Um, Wel, mae yna bwysau trwy'r adeg am, am dai cymdeithasol, ac mae'r uh, awdurdodau lleol yn cadw cofrestr wrth gwrs o beth di pobl, uh, pwy ydyn nhw, beth di'r angen ac yn lle ar gyfer um, dangos wirioneddol beth di'r angen am dai fforddiadwy neu tai cymdeithasol. Um, chi, mae yna broblemau o ran trio ffeindio tiroedd Um, wedyn hawl cynllunio, mae yna wedyn pethau fel argaeledd arian. Um, chwarae teg, mae yna um, chi, mae yna gyllideb ar gael gan uh, Llywodraeth Cymru tuag at uh, rhai o'r er cynlluniau tai, ond mae'r gweddill yn cael eu codi trwy forgeisi lle da ni'n gorfod mynd at fenthycwyr a codi benthyciadau preifat. Wedyn, ar ben hynny wedyn, mae gennym ni brinder o adeiladwyr. Um, chi, da ni'n gweithio fel rheol um, yn yr ardaloedd gwledig a trefi gwledol um, a gwledig, felly, ac yn methu glir a cael um, chi contractwyr ddigon mawr i wneud y gwaith adeiladu. Byddwch chi, ni'n trio'n gorau i fuddsoddi mewn uh, cwmnïau sydd yn yr ardaloedd gwledig ni, ond eto uh, dwi'm yn credu falle bod yna ddigon o um, gythral neu o her gynnyn nhw i fod isio fod yn adeiladu ar sgêl chydig bach mwy. Ac wedyn dydy'r er contractwyr mawr mae'r cwmnïau mawr, dyn nhw ddim am ddwad i lefydd fel cefn gwlad Cymru os does am digon o broffit yn nhw gymryd i wneud yn y contractau. Wedyn, mae yn galad yna ni, ond mae yna ffyrdd i symud hyn ymlaen yn sicr. Does gen i ddim dawt am hynny. A pob lwc i chi gyda hynny, achos dwi'n gwybod chymod, beth yw'r sefyllfa o ran y wasgedd. Jeremy, y pwnc ma o ail gartrefi. Fe nath y Llywodraeth gyhoeddi fis diwetha, do, yn ôl ym mis Gorffennaf, um, eich bod chi'n mynd i fynd i'r afel ar broblemau o ail gartrefi, a'r cynllun tri cham. Nei di esbonio'n fras i ni beth yw'r cynllun 3 cham yma? Wel, mae tri maes gwaith. Dyna, dyna beth i ni datgan. So mae amryw o gamau sydd yn ymateb i'r adroddiad gawson ni gan Dr Simon Brooks sy'n disgrifio mewn ffyrdd dramatig iawn pa mor, pa, cymaint o'r angen i weithredu yma ar y frys ac mewn ffordd sydd yn effeithiol. Felly y tri maes gwaith yw, un edrych ar pa gyfraniad gall trethi lleol a trethi eiddo wneud i ddelio gyda hyn. Felly mae hynny'n rhannol i wneud gyda trethi ar werthu tai a phrynu tai, trethi o ran defnydd, hynny yw o ran defnydd fel chimod, yn y sector dwristiaeth ac ati, mae, mae cwestiynau yn y maes hwnnw, a hefyd o ran treth cyngor. Felly mae ystod o bethau yn, yn y pecyn hwnnw. Hefyd mae cwestiynau o ran defnyddio'r system gynllunio ar gyfer cyflwyno a rhwystredigaethau ar gyfer jyst prynu a gwerthu ail gartrefi yn hyn o beth. A'r trydydd peth yw cefnogaeth i bobl brynu ac i rentu yn eu cymunedau. Felly ystod o bethau eitha creadigol yn y maes hwnnw hefyd. A ni wedi datgan cynllun. Chimod, mae rhai pethau yma gallwn ni ddechrau ar y gwaith yn, yn union, a ni'n bwriadu wneud hynny. Mae rhai pethau yn golygu newid gyfraith, mae hynny wrth gwrs ychydig yn cymryd ychydig yn hwy. Ond dros yr haf, ni'n gweithio ar gynllun tai cymunedol ar gyfer yr hydref, gweithio, i, weithio gyda cymunedau sydd yn barod i helpu ni dreialu hyn, a mae amryw o rai'n barod i wneud hynny, a, a hefyd mae gyda ni ymgynghoriad ar y gweill ynglyn â newid trethi lleol. Felly mae, ma un o'r sialensau mawr sydd fan hyn yw sicrhau bod, bod ni'n cael datrysiad ymarferol effeithiol. A mae hynny'n golygu gweithredu'n gyflym, ond hefyd mewn ffordd sydd yn sicr fod yn, chibod, yn gyfreithiol. Hynny yw, os, os gymrwn ni cam sydd ddim yn, yn sicr yn hynny, mae'n mynd i gymryd yn hirach i allu datrys hyn na fel arall. Felly, mae cynllun gyda ni ar y, ar y gweill yn barod, ni'n gweithio dros yr haf, a bydd mwy o gamau'n dilyn ar ôl hynny hefyd. Mae'n uchelgeisiol iawn, os ga i ddweud. Yn, ond, ydy'r cynlluniau yma'n mynd i weithio yn dy dre di a dy ardal di yn Nefyn, Rhys? Wel, swn i'n gobeithio bod ni'n cael peilota Nefyn, swn i'n croesawu hynny. Da ni wedi llythyru'r Llywodraeth eisoes yn gofyn i nhw wneud hynny wedi, buan iawn wedi cyhoeddiad adroddiad Simon Brooks. A oedden ni'n meddwl sa'r argymhelliad roedd o yn ei adroddiad i beilota, so, so ni'n cymryd, chod, yr awenau reid yr holl ymdrech tu cefn i'r peilot hwnnw ac yn fwy na pharod i gydweithio ac yn edrych ymlaen am hynny 'lly de. Um, o, o ran chod, datrysiadau, um, chod, yn amlwg mae'r Llywodraeth wedi clustnodi tri ffordd o sbio ni, lly. Um, o'n i'n gweld hynny'n rhywbeth oedd mor blaen ag ola dydd o'r cychwyn cyntaf i gwir yn amlwg na dyna oedd y dair agwedd, ac o'n i'n gweld chod, um, bod o yn cyflawni llawer, bod oedd i gyhoeddi bod angen sbio ni felly de. Ond o ran mesurau, chod, mae yna lot o leisio wedi bod yn dweud os 'na ddim bwled aur i'r broblem yma, bod yna gymhlethdodau. Wel, i ddweud gwir, chod, tydi hynny ddim yn taro'r gwirionedd. Mae yna bethau sicr allai gael ei wneud ac yn sydyn iawn ac yn eitha syml hefyd de. Mae yna wledydd ar y cyfandir fatha'r Swistir hefo deddfwriaeth sicr yn rheoli ailgartrefi'n effeithiol. Maen nhw wedi dod dros unrhyw sgil effeithiau sydd wedi bod yn, efo ailgartrefi ac wedi goresgyn hynny nes bod gen nhw dwristiaeth cynaliadwy. O ran um, mesurau sicr, swn i'n meddwl sa'n neud gwahaniaeth. Un o'r pethau cyntaf i un hwylusau i wneud ydy codi'r dreth tir ar ailgartrefi, bod chi'n creu dosbarth ar eu cyfer nhw ac yn godi fo'n sylweddol uwch. Chod, os brynwch chi dŷ yn Nefyn i'w osod fel Airbnb, a gwch chi dŷ teras, maen nhw'n ta 200,000 bellach, a dros hynny'n braf. Ond na dŷ teras, dwy lofft yn Morfa Nefyn, heb le parcio, heb rar, ac oedd am chwarter miliwn, a gath o'i werthu am hynny. Ond os fysa'r dreth tir ar hwnnw rhyw 20% ar ail gartra, fysa neb yn brynu fo fel buddsoddiad, achos fysa chi'm yn iwsio fo fatha Airbnb wedyn. Mae hwnna'n ateb parod sydyn. Ar, ar y llaw arall, bwled aur posib ydy bod chi'n cyfyngu ar allu bobl o fewn cymunedau 'di gwarchod i brynu i hail dai nhw. Os da chi efo'r cyfyngiad hynny, mae'n golygu os da chi o'r tu allan i'r ardal a da chi'n trio prynu'ch tŷ ychwanegol chi, yna gewch chi'm gwneud, chewch chi ddim Land Transaction Certificate, tystysgrif trafodiad tir, fydd y, fydd eich transaction chi, eich pryniant chi, null and void. Um, dyna sy'n digwydd yn Swistir. Mae yna fesurau clir pendant felly. Yr ffordd ymlaen mewn ffordd ydy dychmygu'r broblem fel bod ni'n delio hefo um, bron fatha organeba. Fel mae anifeiliaid yn cael eu gwarchod yn eu cynefinoedd, um, anifeiliaid prin neu blanhigion. Da chi angen hybu a gwarchod. Da chi angen gwneud siŵr bod yna dyfiant llesol a gwarchod rhag unrhyw um, ddrwg o'r, or, or tu allan fel ail dai mewn ffordd. Dim mae eisiau cyfyngu ar allu brynu hynny, ond hybu'n yr un modd i bobl leol allu cystadlu. Mae yna gynlluniau arloesol gin y Llywodraeth yn barod, a mae rhaid fi gymeradwyo nhw am hyn. Cynllun Prynu Cartra Cymru du un. A be di hwnnw ydy, maen nhw'n darparu equity i fyny at 30 y cant i chi o werth y tŷ. Mae o yn, yn rhydd o log, interest free. A da chi'm yn cael eich cosbi wrth gael o. Be mae'n olygu ydy bod chi'n gallu mynd fyny'r ystol i brynu. Ond be sy'n yn siom i fi ydy'r defnydd cyfyngedig sydd ohono fo ar y funud. Pump tŷ neu pump um, cynllun o'r fath gath ei ddefnyddio yng Ngwynedd y blwyddyn dwytha, sydd jyst yn gwbl annigonol. Dwi'n gwybod cyn gymaint o unigolion sy'n methu prynu tŷ yn ei bro, a mae hwn yn gynllun i alluogi hynny. A sa'r defnydd yn eang, 'sa fo'n wych, a mewn fuddsoddiad yn wir ystyr y gair. 'Di o ddim yn wariant sy'n cael ei golli, mae o'n tyfu efo amser. Dyma rywbeth pendant allai gael ei wneud. 'Di o'm yn rhwystro dim byd, ond mae o'n hybu bobl leol allu byw yn 'u bro. Mae hwnna rywbeth 'swn i'n licio gweld fwy, ac oeddech chi'n sôn hefyd efo y, y broblem, dych chod, efo rhenti uchel. Mae yna gynllun gan y Llywodraeth hefyd o ran rhan berchnogaeth rhentu. Mae hwnnw'n golygu, dwi, dwi eisiau siarad Jeremy'n gallu ymhelaethu mwy ar hwnnw, ond bod y Llywodraeth yn gallu rhoid equity i brynu tŷ mewn modd lle mae'r yr, yr tenant wedyn yn talu'r rhent llawer mwy rhesymol na fydd landlordiaid yn gosod. Dyna be mae'r cynlluniau ma'n olygu ydy bod chi'n helpu prynwyr i ddod fyny'r ystol, lle na fedran nhw ddim cystadlu fel arall yn y farchnad. Mae'r prynwr ar ei hennill yn ariannol, a'r llywodraeth efo'i buddsoddiad. Dim ond ffordd mae gennyn nhw afael ar y tai i wneud yn siŵr bod nhw'n aros yn nwylo lleol, a honna sydd yn holl bwysig, gofalu bod gin bobl hawl i fyw adra, a bod nhw'm yn cael eu dadleoli drost ch'od, bobl sy'n mynd am eu hail, trydydd, pedwerydd cartra 'lly. Ond, um, na ni. Yeah. Wel, dyna mateb Rhys i hynna. O'n i yn y rali Mabli yn Rhyweryn fis diwetha, pan glywes un o'r siaradwyr yn dweud, ch'mod, dyw'r cynllun mae gan y Llywodraeth ddim yn mynd yn ddigon pell, a fe ddwedodd rhywun, o, peilot arall. Felly, beth yw ymateb y gymdeithas i'r cynlluniau yma te? Wel, yn sicr, t'mod, 'dyn ni'n 'dyn ni'n falch iawn o weld bod y Llywodraeth yn cydnabod ch'mod, effaith y farchnad dai um, ar ein cymunedau a'n iaith, achos um, so, dyw hwnna ddim wastad wedi bod um, yn wir am, am y Llywodraeth ac am ein cynghorau sir. Felly um, so, mae hwnna'n mae hwnna'n fan cychwyn a timod, diolch, diolch i bawb sydd wedi bod yn gwthio am hyn um, ac ymgyrchu a thrafod um, mewn digwyddiadau fel, fel hyn. Um, a mae yna lot, mae yna lot hefyd i'w groesawu yn y cynlluniau um, cafodd eu, um, eu cyhoeddi gan y Llywodraeth. Um, o'n perspectif ni, dyn ni, um, dyn ni ddim yn meddwl bod, um, bod angen cynlluniau peilot. Dyn ni'n ni pryderu unwaith mae'r um, proses cynllunio peilot yn mynd yn ei blaen, chimod, alle hynny gymryd blynyddoedd i wneud gwahaniaeth. A erbyn hynny, dyn ni, dyn ni gyd yn gwybod, yn enwedig i rai o'n cymunedau ni ar iaith, um, mae yna beryg fawr, um, bydd hi'n rhy hwyr. Yn enwedig pan dyn ni'n gwybod o brofiad um, llefydd eraill, rai o'r um, llefydd mae Rhys wedi cyfeirio atyn nhw, mae yna gamau gallwn ni eu cymryd fydd yn gwneud gwahaniaeth. Ac os, os dyn ni'n sticio bob tro at yr egwyddor yna o beth sy'n mynd i helpu cymunedau lleol i reoli'r farchnad dai a'r broses gynllunio yn eu hardaloedd nhw er mwyn sicrhau bod yna gartref i bawb yn eu cymuned. Mae ma, ma, ma yna bethau amlwg gallwn ni wneud fyna. Um, dyn ni'n galw am nifer o fesurau brys, um, megis cyflwyno um, trethi newydd um, a reoleiddio. Um, ond yn y bôn, dyn ni hefyd yn meddwl chimod, bod angen dechrau paratoi'r tir ar gyfer um, deddfwriaeth um, llawn fel um, deddf eiddo um, fydd yn galluogi ni wneud lot o pethau um, mae Rhys wedi cyfeirio ato fyna o ran ch'mod, gosod cap ar ganran yr ail dai neu dai haf allwch chi gael mewn cymuned, rhoi blaenoriaeth i bobl leol um, wrth brynu a gwerthu tai. um, defnyddio tai gwag, um, dod â nhw nôl mewn i ddwylo cyhoeddus a newid y diffiniad o dai fforddiadwy a reoli prisiau tai a rent fel bod nhw wir yn fforddiadwy i bobl yn y gymuned yna. Ga i jyst sôn fan hyn, oce? I ni wedi clywed Rhys yn sôn am beth sy'n digwydd yn y Swistir. I ni'n gweld beth sy'n digwydd yn ardal y llynnoedd, beth sy'n digwydd yn Guernsey, chymod, lle dim ond hanner, ryw ganran 10% o'r tai sy'n gallu cael ei gwerthu i bobl tu fas i'r gymuned leol. I ni'n gweld cynlluniau yng Nghernyw, lle mae tai newydd ddim yn gallu cael eu gwerthu fel ail gartrefi ac yn y blaen. Ond air daten bob fan hyn yw'r iaith Gymraeg. Ydy ni yn ofn lleisio hyn rhag cael yn cyhuddo o hiliaeth neu o... Mae'r sefyllfa'n wahanol fan hyn yng Nghymru. Beth yw dy ymateb di hynna, Kevin? Dwi ddim yn meddwl mai mater i'r cymunedau Cymraeg yn unig yw yr argyfwng tai. Mi fues i yn ystod adeg yr etholiad yn, yn canfasio Ninbych y Pysgod, sydd o bell ffordd ddim yn ardal Gymraeg ei iaith o, o gwbl. Ac oedd yr ymateb i'r ffaith bod rhyw drydydd rhan o Ddinbych y Pysgod yn cynnwys ail gartrefi yn cythruddo pobl leol. A ges i fwy o ymateb i eitem um, Facebook nes i ar ail gartrefi gan bobl Dinbych y Pysgod nag yn unrhyw fan arall. A dwi wedi bod yn cael e-byst yn ddiweddar gan bobl yn Llandrindod, pobl yn y Dre Newydd, sydd yn cwyno yn yr un ffordd. Nawr, iddyn nhw, nid y Gymraeg yw'r bygythiad, ond y ffaith syml yw, dyn nhw ddim yn gallu prynu cartrefi yn yr ardaloedd lle gawson nhw i, i geni a'i magu. Ond wrth gwrs maen nhw'n teimlo bod nhw'n cael eu, i dadwreiddio, ond hefyd maen nhw'n colli diwylliant y dre arbennig honno wrth i bod nhw'n gorfod symud o 'na. Felly, ydy mae'n effeithio ar yr iaith Gymraeg? Wrth gwrs i bod hi yn yr ardaloedd lle mae Rhys a, a Sian yn byw ac ati, Ceredigion, Sir Gâr, Sir Benfro, wrth gwrs. Ond mae rhaid i ni bido cyfyngu'r drafodaeth yma yn unig i'r ardaloedd Cymraeg eu hiaith. Da iawn, da iawn. Sian, cyfeiriwyd fyna at dai gwag. Mae dyn ni 27 o, fili, o, o, o filoedd, 27 o filoedd o dai gwag preifat yng Nghymru ar hyn o bryd. Chimod, beth gall y Cynghorau Sir, Siân, i wneud i fynd i'r afael â'r broblem yma o'r tai gwag? Wel, mae gan awdurdodau lleol y grymoedd yn barod, a bod yn hollol onest, a dwi yn credu bod nhw, yn, erbyn hyn, maen nhw yn cychwyn gwneud defnydd o ddifri o'r ddeddfwriaeth yma. Um, mae yna enghreifftiau gwych, o'n i'n arfer gweithio fel pennaeth tai i awdurdod lleol, ddim yn, yn uh, Gogledd Cymru, ac be oedden ni'n digwydd bod wedi i wneud oedd, oedden ni wedi codi treth y cyngor, y premiwm ar ailgartrefi, oedden ni'n defnyddio'r arian ychwanegol yna oedd wedi greu um, i'r cyngor ac yn defnyddio'r arian yna i brynu tai gwag oedd wedi bod y wag am beth amser. Wedyn, doedden ni ddim yn, yn cymryd y tŷ o'r wrth pobl lleol oedd yn meddwl i brynu o. Oedden yn talu i gontractwyr ddod i mewn i wneud y tŷ fyny ac mi oedd y tŷ yna wedyn cael ei werthu um, ar bris fforddiadwy i bobl um, oedd yn byw yn y gymuned lleol. Oedd hynna'n diwallu'r anghenion ar gyfer tŷ gwag nôl i, nôl i ddefnydd, a hefyd yn rhoi cartre rhywun, a hefyd yn gwella amgylchedd y stad lle oedd y tŷ. Wedyn, da ni'n defnyddio hynny o broffit oedden ni wedi gwneud yn yr gwerthiant yna i fynd ymlaen ac prynu eiddo arall. Wel, chi, mae bob math o bethau fel y gall awdurdodau lleol i wneud. Ond yn faes cymhleth, does am un um, tŷ gwag yn sefyll yn wag am reswm. Chi, mae yna beth dros o wahanol resymau pan bod yn wag. Ond hwnna wirioneddol rhywbeth all awdurdodau lleol a cymdeithasau tai, a mi fedra ni weithio hefo'r cymunedau i brynu a gwneud hyn weithio drwy'n gilydd, drwy sefydlu rhyw fath o gronfeydd neu beth bynnag, a dwi'n siŵr bysa ni'n fwy na barod i uh, edrych a gweithio hefo Cyngor Tref Nefyn er enghraifft, os oes na ewyllys yna i weithio hefo'r awdurdod lleol a Llywodraeth Cymru, dwi'n siŵr fedra ni wthio rhyw bethau felly ymlaen, ynghyd â cynlluniau fel mae gynna ni gynllun cymorth prynu, um, a da ni'n digwydd bod yn gweinyddu hwnnw ar draws y gogledd, wedyn mae modd gwneud llawer, llawer mwy na hynna. Jeremy, onid yw cynllunio yn greiddiol i hyn i gyd? Bod ni'n edrych ar yn cynghorau sir yn awdurdodau lleol, bod angen mwy o, o, o gydweithio gyda'r adrannau cynllunio, ac os sôn am yr iaith Gymraeg, bod ni yn ystyried y demograffeg ieithyddol pan ni'n cynllunio codi tai mewn ardaloedd. Mae hynny'n sicr yn wir, a un o'r pethau ni'n bwriadu wneud dros yr haf, mae'r ma, ma gwaith yn digwydd nawr, fel mae'n digwydd, yw cryfhau'r polisi yn PPW er mwyn sicrhau bod yr iaith Gymraeg yn gallu fod yn ffactor fwy amlwg yn y dewisiadau mae Llywodraeth lleol yn gallu wneud. Mae, mae mwy o bwerau yno eisoes nag sydd yn cael ei defnyddio ar y cyfryw. Mae'n mae bosib cryfhau e, a ni'n wrth i wneud hynny ar hyn o bryd. A mae lot o, lot o asesiadau marchnadoedd tai lleol hefyd le gallwn ni sicrhau fod fwy o flaenoriaeth yn cael ei wneud i'r Gymraeg. A mae hynny'n yn cael, ei, mae hynny yn cael effaith nawr. Mae'n cael defnyddio gan un neu ddau o gynghorau lleol eisoes sydd yn gallu cael rhyw elfen o, uh, um, o effaith lleol. Beth, beth sy'n amlwg i fi o'r, or drafodaeth hon yw, fel oedd Kevin yn dweud, mae'r sialens yn ychydig yn wahanol ym mhob cymuned sydd yn, sydd yn dioddef ffactorau yma. A mae angen, os hoffwch chi, rhyw fath o toolkit sydd, sydd yn gallu cael ei ddefnyddio mewn ffordd chi bod, sydd yn eitha specific i'r gymuned sydd yn cael ei heffeithio. A mae hynny'n sicr yn cynnwys um, arfer cynllunio, os liciwch chi. A, a wy'n credu hefyd bod rôl i sicrhau fod gan gymunedau lleol fwy o lais falle yn rhai o'r penderfyniadau sy'n cael ei wneud o ran cynllunio. Bendant. A chymod, a mynd yn ôl, chymod, mae, mae problem, yn y pen draw, mae'n broblem prinder tai, yn dwi, a tai cymdeithasol. A dwi'n meddwl, chymod, os wneith y Llywodraeth lynu wrth yr addewid na i adeiladu 20,000 yn fwy o, o dai cymdeithasol, chymod, rheoleiddio pethau fel cynllunio i droi tai haf, chimod, newid y pwrpas a defnydd y peth. Yr un peth gyda Airbnb sydd yn bla, ni ddim wedi cael amser i drafod hynny, ond chimod, mae'n amser ni yn y sesiwn yma yn dirwn i ben yn yn anffodus, ond dwi'n sicr mae nid dyma diwedd y drafodaeth ar yr argyfwng tai a fforddiadwyedd tai yng Nghymru. Hir y parhaed y ddadl weda i, gan obeithio y bydd gan wleidyddion ar bob lefel y weledigaeth yma a'r penderfyniad i ddod o hyd i atebion i'r broblem gynyddol yma. Felly, diolch i Kevin, Rhys, Sian, Mabli a Jeremy am eich cyfraniad gwerthfawr i'r drafodaeth yma heddi. Ac oddi wrtha i, a Shelter Cymru, hwyl fawr i chi gyd a mwynhewch weddill yr Eisteddfod gan obeithio y gewn ni gwrdd wyneb yn wyneb ar y maes flwyddyn nesaf. Hwyl i chi gyd.